Ok, hnub no noj su na. Hnub no tuaj ua hauj lwm ze ze puag nram ntug hiav txwv tab sis mas tsis tau khoom mus saib hiav txwv lawm. Ces los zaum noj khoom mev na, cov no khoom mev na. Cov no hu tias beef enchilada. Cov no yog rice, cov no yog bean, cov no yog salad. Noj li no xwb zoo siab kawg, nyob nyob noj mev cov khoom ib zaug mas qab tag tag. Vim tias cov no muaj cheese ne, muaj cheese qab qab ho lawv muaj cov sauce ntsuab ntsuab no thiab. Cov mov no mas yeej lawv ib txwm muaj mov cov no ces thiab cov no twb lawv cook tshiab tshiab ho cov no mas yeej yog pre-cook xwb, lawv yeej ua tau lawv dim tej niag hnab ces lawv coj los heat rau yus noj xwb. Ub, qab kawg. Noj khoom mev tsis yog dog dig thiab lawm, tas yus tej me nyuam teb chaws no cov me nyuam Hmoob Meskas noj mev cov khoom xwb los koj noj tas koj yeej tiv kiag thiab, qab kawg. Qhia li no na, noj khoom mev enchilada dish. Nej ntsia kuv ua ib qho nej saib os. Salad ces nrog beef kiag no, ces noj kiag qhov no nrog thiab. Ub, cov mis tiag. Qab, qab zoo siab, qab zoo siab. Tsis thuam kiag na. Neeg cov khoom no tseem neeg dab tsi los yeej qab nyias muaj nyias qhov qab. Thuam tsis tau li, qab kawg. Luag tias noob taum, noob taum, cov no ntag mas noob taum. Lawm ceev ceev. Niaj hnub coj mus caum pog mev thiab caum pog dub. Hnub no kuv mus caum ib pog mev. Nyoog saib nws tus txiv twg lawm, tsis qhia li. Mus ntsib tus manager, manager qhia tag lawm. Nws tsis xav qhia kuv los yeej muaj tus qhia kuv. Niaj hnub ua hauj lwm caum neeg xwb Hmoob. Cov txiv uas tsis xav pab lawv poj niam na, caum cov ntawd. Tham li no xwb os. Peb mam sib ntsib dua lwm zaus kuv noj mov, noj su.